Charles George ydw i. Dwi'n byw ac yn gweithio ar fferm Gwobrau yng Nghasblaidd sy'n Benfro. I ddechrau, mae'n fraint i cael fy nwebu am y Gwobrau Shwmae sy'n Benfro yma. Yn enwedig fel rhan o glwb fferm ifanc sydd yn fudiad agos iawn atai. Dwi wedi bod yn aelod o glwb fferm ifanc Abergwaun ers sawl blwyddyn nawr, gen i weid, ac eleni ges i yn rydedd i fod yn ysgrifennydd i glwb yn ystod blwyddyn llwyddiannus iawn i ni ar y cyfan. Ga i weid tyma bach byti fy nghefndir. Fe ges i fy magu mewn cartref di-Cymraeg, felly yn y ffodus does dim fy mam na fy nad yn gallu siarad neu ddeall Cymraeg. Felly fel bod chi'n gallu dychmygu, mae wedi bod yn dipyn o her i fi i ddysgu'r iaith, ond ar yr un pryd dwi'n falch iawn o'r cyfle, o'r cyfle i dim ond jyst i ddysgu'r iaith, ond hefyd i astudio iaith fel iaith cyntaf drwy'r ysgol. Felly es i ysgol Trleted am ysgol gynradd, a wedyn cael ei ymlaen gyda Cymraeg iaith cyntaf yn ysgol Bro Gwaun, ble wnes i cyrmagu iaith a llenyddiaeth tan lefel degau, a hefyd astudiais i bwnciau fel hanes a ddeiryddiaeth drwy'r gyfrwng Gymraeg. Ac yn sicr mae profiadau ddysgol fi wedi helpu fi i barhau fy iaith, barhau defnydd o iaith tan heddi. Shwmae, Nia George yw'r enw a fi yw trefnydd ffermwyr ifanc sy'n Benfro. Charles George o glwb Abergwaun. Mae Charlie, fel ni'n galw fe, yn ddysgwr Cymraeg, wedi astudio drwy'r ail iaith, ond eleni fe yw ysgrifennydd clwb Abergwaun, a dwi wedi bod mor browd o'r ffordd mae wedi taflu hunan mewn i bob agwedd o'r clwb yn y ddwy iaith, ond yn fwy na dim, fe wnaeth Charlie eleni gystadlu yn y siarad cyhoeddus Cymraeg yn y cystadleuaeth dadl, lle oedd e'n gwneud y cystadleuaeth gyfan drwy gyfrwng y Gymraeg, a dyw siarad cyhoeddus ddim yn beth rwydd i wneud ar y gorau, ond i wneud hynny mewn cystadleuaeth mwyn sicrhau fod na dîm o'i glwbau yn cystadlu. Mae hwnna'n beth mowr, a dwi'n falch o weld Charlie yn cael yr hyder nawr i fy mlaen i ddefnyddio ei Gymraeg. Mae fe'n dod yn yr swyddfa, neu pan dwi'n gweld mas mewn digwyddiadau, mae ei wastad yn ratau a yn barod i gael sgwrs dy fi drwy gyfrwng y Gymraeg, lle o'n i wedi bod yn siarad Saesneg yn gilydd cyn hynny. Felly mae fe'n beth braf i weld yn cael yr hyder i fynd mlaen a wneud mwy, a dwi'n mawr obeithio welwn ni mwy o Charlie yn y cystadlaethau Cymraeg yn ogystal â'r rhai Saesneg y flwyddyn nesaf. Yn y flwyddyn diwetha, yn bendant, fi wedi rhoi mwy ymdrech i wella fy Gymraeg. O fi'n teimlo fel swyddog mewn clwb hollol dwyieithog, bod e'n bwysig bod fi gallu trefnu unrhyw gweithgareddau neu a chysylltu gyda unrhyw aelodau na rieni yn y ddwy iaith. Yn ystod flwyddyn, fi wedi cystadlu mewn sawl y cystadleuaeth drwy iaith Gymraeg. Ar ddechrau flwyddyn, o'n i'n cystadlu mewn yr Eisteddfod, ble enillon ni fel clwb, ac yn bersonol, o fi'n cystadlu mewn yr unawd Tregerdd, yr unawd y gan gyfoes, Dawnswyr Gwerin a y parti Ensain, felly yn fysi iawn yn ystod y dydd. Ym mis Chwefro, wnes i siarad cyhoeddus Cymraeg y tro cyntaf, ble oedd rhaid i fi wrthwynebu yr cynnig yn ystod dadl, a fel clwb daethon ni yn gynradd gyntaf, felly dipyn o gamp i ni. A wedyn ym mis Mawrth, oedd fi wedi cael ei gyfweili ar gyfer y raglen ffermio ar S4C. Felly daeth cameras rownd y fferm jyst i weld beth o'n i'n gwneud o'r un dydd i'r llall, really, a beth oedd cynlluniau ni am y dyfodol. A felly, a'r mis nesaf dangoson nhw y raglen ar lledu. Felly, yn bendant oedd hyn yn dipyn o brofiad i fi.
Mae'n fraint i cael fy nwebu am y Gwobrau Shwmae sy'n Benfro. Fel rhywun sydd wedi dysgu iaith, fi'n teimlo'n angerddol iawn tuag at y iaith. Ac yn wedi gileni, dwi'n prowd o ffaith nes i siarad cyhoeddus Cymraeg am y tro cyntaf. Cefais i fy ffilmo ar raglen ffermio ar S4C, a hefyd falch achos bod fi wedi rhoi mwy o ymdrech i ddysgu a gwella fy iaith.